Przeczytam jeden z takich moich ulubionych tekstów, jak chodzi o przekraczanie granic. I on jest z Ewangelii Mateusza, rozdział 15, od 21 wersetu. Wychodząc stamtąd, udał się Jezus w okolice Tyru i Sydonu. A oto jakaś kobieta kananejska, wyszedłszy z tamtych okolic, zaczęła wołać: zlituj się nade mną, Panie, Synu Dawida. Moja córka jest bardzo nękana przez złego ducha. Właściwie tę historię dalej, myślę, wszyscy znamy. Kończy się tym, że Jezus córeczkę kobiety kananejskiej uzdrawia, uwalnia od złego ducha, a sam chwali wiarę owej kobiety. Więc najpierw zobaczmy, że pierwszym, który przekracza granicę, jest Jezus, ponieważ wychodzi stamtąd, to znaczy tak naprawdę z Kafarnaum, ze swojego domu, co nas bardziej interesuje, z ziemi, którą zamieszkuje lud Boży, z ziemi, którą nazywamy świętą, a idzie w kierunku Tyru i Sydonu, to znaczy idzie na terytorium pogańskie. Dalej, kiedy będziemy czytać Ewangelię, a najlepiej Ewangelię Markową, równoległą do tego tekstu Mateusza, to zobaczymy, jak z tego Tyru Jezus jeszcze przez Sydon zmierza nad Jezioro Galilejskie, to znaczy tak naprawdę robi taką ogromną turę przez terytorium pogańskie, dobre 200 może kilometrów, to znaczy, że chciał po prostu w tym pogańskim świecie pobyć. I to niekoniecznie głosząc w nim naukę, przeciwnie, raczej jeśli idziemy za Markiem, to na przykład to uzdrowienie dokonało się w prywatnym domu, nie publicznie, nie przy wielkich masach ludzi, tylko Jezus właśnie unika jakichś wielkich spotkań, na pewno unika przepowiadania. Chce pobyć w świecie pogan, chce pobyć wśród nich, chce ich poznać, chce być dla nich jakoś otwarty w stosunku do nich, ale to jest taka misja, która jest misją obecności i to jest coś niesłychanie pięknego. To są takie momenty, jak nie wiem, wychodzisz z kościoła, w którym się czujesz bezpiecznie u siebie i tak dalej, i idziesz na przykład sobie Piotrkowską w sutannie. I jakie to jest niesłychanie piękne, nikomu nic nie mówisz, nie przepowiadasz, nie głosisz, idziesz sobie. I zawsze będzie tak, że podejdzie iluś ludzi, powie pochwalony, podejdzie iluś ludzi niekoniecznie z takim słowem, albo podejdzie ktoś po prostu i powie dzień dobry, albo nikt nie podejdzie. Ale ty jesteś w tym świecie, po prostu jesteś. Granica, którą tu trzeba przekroczyć, to nie jest tylko ta granica między Kościołem a światem pogańskim, tylko trzeba granicę w sobie przekroczyć i to jest granica pewnego strachu, lęku, obawy, dystansu, czasami osądu, czasami wręcz potępienia, obawy itd. No, jeśli się to stanie, jeśli przekroczymy obie te granice, czyli najpierw tę, którą mamy w sobie, a potem tę, która jest między miejscem, które uważamy, że jest święte, a światem, który jest pogańskim, co się dzieje? Wyszła ku niemu, z tamtych okolic było przetłumaczone na język polski, ale jeśli czytamy Biblię grecką, a potem to tłumaczenie, które dokonał święty Hieronim, idąc bardzo tak precyzyjnie, to on używa jednak tutaj słowa granice. Wyszła z tamtych granic kobieta ku niemu, kobieta kananejska. To znaczy, jeśli Jezus przekroczył granicę wchodząc w jej świat, to ona też wychodzi z granic swojej kultury, swoich przekonań. No bo co tu się dzieje? Kananejska kobieta woła do Jezusa, pozdrawia Go jako syna Dawida, czyli jako żydowskiego Mesjasza i prosi o ratunek dla swojej córeczki. To znaczy ona też wychodzi
ze swoich granic ku Jezusowi. I dlatego powiedziałem na początku, że tak bardzo lubię ten tekst, bo on pokazuje, jak Jezus, kiedy przekracza granicę i wchodzi w nasze życie, to nas też wyciąga z naszych granic. Znaczy, my wychodzimy z tych ograniczeń, w jakich nas trzyma nasze pogaństwo, bo ono nas chętnie trzyma w swoich granicach, ale jak Jezus przychodzi do nas, przekraczając te granice, to my też mamy odwagę przekroczyć swoje granice i wyjść ku Niemu. I to jest piękne spotkanie, które nazywamy wiarą i tego wszystkim życzę. Amen.